Welcome to our channel. In this captivating series, we delve into the heart of African culture, the clan praises that resonate through generations. Join us as we explore the poetic tapestry of heritage, honor, and identity. African clan praises are rich in cultural significance and poetic expression. They combine ancestral history, accomplishments, and kinship bonds. Now we present the Bakwena Mogopa clan praise. Enjoy. Leboko la Bakwena ba Mogopa ke setlhapa ka bolele mosame wa me le motlhaba ke sengwa ka lonaka lwa noka e kgolo ya odi ba re ga se ya odi ke a legapjane ke kwenentsho ya ba modiana a tau fifila Mokwena e reng e tswa e tholla maimane e tswe eme ka marokgwiting ke kgagarapa ya mangana ke tlhasedi kwa mametlase e tlhasetse metsi ya batho e tlhasetse boramphoso kwana matebele ya re bosigo ka mantobontobo baratani ba santse ba letse ngwetsi ya tswa e tshotse lekgabe ba re o tshaba eng o ntse o le mogatsa mogale o ntse o le mogatsa seikokobetsitse bogong kwena e tsene le kgomo sefelong e tsene le kgomo bodibeng botsho beng kgomo ba oka bodiba ba oka boduba ka medubo le ka megokare ba bonega bodiba jo bo tsenweng ke kgomo ga sutla tshwana ga sutla thamaga e ntse le tsona dikgomo tsa bogadi a re ke sephuta batho dinao bosigo e re bosa ke ba phutulole gore yo lo ra lehuma le itorele yo lo rampula a re lorele a pula e ne le Bakwena pele mme morago e boene le baagisane le ba ditšhaba e seng gongwe ba re fofagela kana selo se phufo le letlho ke mawelana di a thoteng di bapile rata sa gago Kwena mme o se tlhoe sa ope a e goroge Kwena a e gagabe Kwena pula. Stay tuned for our next episode where we present another clan praises of other African nations and tribes. Remember to like, subscribe, and hit the notification bell to join our cultural odyssey. Until then, embrace the rhythm of your roots, for in the clan praises, we find our truest selves.